office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang marina, hapon po sa kabos ng mga parantabay kan tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat, Global Albay. Mag-iriba-iba naman kita tabi sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Mag-ora-restorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang namumutan na probinsya. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Nagpapaabot sendo nin pangungumusta ngunyan na pagkahapon na ini. Ang programang ini aton sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salazada. Sa kabuspong lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast. Sa paagi kan traditional radio 729 kHz po ang samuyang anbirikan kan sendong mga radyo. Sheriman sa Facebook Live, DCGB News Online, DCGB App, YouTube, Instagram, asin iba pang social media platform. Sa lado technical, si Nems Flora. Sa IT, si Jerome Martinez. Kaya, relax lang ka mo dyan. Luay-luayan ta naman ining pag-restoryan kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang lugar. Medyo mauran-uran na naman. Sabi kan pag-asa, ang oran-oran na ini will last up to next week. Uyog-uyogon mo yan. Talagang kumbaga sa mga kabubuldan, tagmak na talaga nin marhay. Kaya as expected, pirmi na nagad magkakegwa ki mga landslide. Ano? Ano nang marayan bulod? Pirmi na nagad magkakigwa ki mga pagbabaha. Siyempre, ababaw ng marayan sa tuyang mga kasalugan. Kaya ingat-ingat sa natabi. Kaya sige, so diretso po kitakan sa tuyang mga istorya ngunyan na pagkahapon na ini. Next week sa Lunes, day patabi ki ano yan ang eskwela. Day pang eskwela all throughout the province as ordered or may direktiba si acting governor yan ang Glenda Ong Bongao na may event na mangyayari sa Lunes. So pirang aldaw na naman na daing klase sa mga aki.
kan January 2 dapat mag resume ang klase. Yo. Kaso daiman po si iba nag-ireskwela. Di man baga tatanems nagluwas digdi sa ko. Di man nagluwas. Ayan. Ngunyan, nag-resume so mga estudyante nagbaralik kan Lunes. Petsa 6. Iyo? Petsa 6. Duang aldaw siya na sa klase. Duang aldaw siya na. Nata ito, yun na yan. Ako, ito na pagka. Naiiyak kaya ako dyan, nailing ako. Okay na? Okay, sige. Okay, salamat tabi. Okay. So, kan Lunes, petsa 6, nag-reskwela. Hasta petsa 7. Miyerkules, Huwebes, Biyernes, suspendido sa klase. Dahilan kan share line. Ano? Di tulong aldaw na nag-eskwela so mga aki. Sa Lunes, dahil na naman ki-eskwela. Tamay event nga ni. So, iglesia. Oh. Uyog-uyogod mo yan. So, ang sistema is the face-to-face classes. Ano yan? Yan ang alternative system and pahit. Kumbaga, so mga aki, pipadarahan na sa naki-assignment. Gibuon niya sa arong nindo kung anong mga lesson dapat dapat na maituro kuta na mga nakaaging aldaw. Iyan. Garong nasusure, dahil magkatang magi ni buhay. Siyempre, para sa safety kan mga aki, we have to protect our children kontra digdi sa mga weather system na nangyayari. Abo tang ipasubo ang mga aki, lalo na itong sa mga aki na nag-river crossing. Bako lang digdi sa sentro, sa urban area, no di sa mga reyaon sa far-flung barangay na ang mga aki bago makaanto sa eskwelahan, minabaralyo sa sapa. Ikon magkaigwa ki flash flood, irakman. Kaito kan mga panahon, de pang tulay, o kung bagaman magkaigwa ki tulay, butong. Kung bako man butong, so pinalod na nyog, iyo ang pipaigda. Lalo na kung medyo sapa-sapa sana. Kaya kan yan ang nyug. Kung minsan tatanems, pag di kayan, gapo. Magtitinikling ka. Kung maalnas, delikado. Kaya yan, okay, na so para sa safety kan mga aki. Yan. Pero data pa masiguro kung ining weather system na ini sagkod no arin. Sagbata La Niña na bagatabi. La Niña na. Pag sinabing La Niña, tubig iyan. El Niño, iyan, mainit. Kaya ingat-ingat sa natabi. Marinapon kay Achi Dorm Sardenya Padua, watching from Ginubatan. Salamat tabi sa pag-antabay. Okay? So sige,
So, yan ang sitwasyon tabi, ano? Kaya, sa mga aki, stay put siya na sa arong. Pirang aldaw, 4 na aldaw. Bali, aude puon kan Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, anom na aldaw? Na pahit ini, Yan. Sana makabawi man sa mga aki sa mga leksyon na dapat nindag maurukudan sa laog kan eskwelahan. Bataan mga eskwelan ngunyan, pigbabaraha naman, tatanems. No? Hindi ko nagkaparaan man. May mga drainage system dyan sa inda. Baka da isa na nadiklag. Ano, may mga eskwelahan baga. Dagi sa urban areas. Ano, pigbaba naman ang mga eskwelahan. Kaya, unitabi ang patanid ka na Department of Health. Department of Health, may patanid po sa mga sige ang ralamo tao sa tubig. Ini mga tubig baha. Lalo na tabi kung kamo may lugad sa bitis. Di kamo tabi magpararalamo tao sa tubig. Kung pwede, maggamit kamo nin butas. Kung malusong kamo sa tubig. Bako itong nakatsinilas kamo, may lugad pa lang kamo sa bitis. Ang pigdila kayan tatabi digdi is leptospirosis. Leptospirosis. Ano iyan na leptospirosis? Iyan palang tatanems, pag dai mo na agapan, may mga simptomas ka, kayan, kalintura, kung ano, pwedeng delikado ang buhay mo. Iyan po na leptospirosis, kausa iyan kan mga ihi, ngin mga alimbawa, kino, lalo na. Iyan. Dipisil bagatabi. Dipisil. Kaya, ingat-ingat. May warning ka yan ang Department of Health ngunyan panahon nin tag-uran. Sa mga, lalo na sa mga flood-prone areas na kung kamo malabto sa tubig, siguro nindo na nakabuts kamo. O kung may lugad ang bitis nindo, di na kamo maglamo tao. Sigurado, malamot ako mo sa tubig, ang pigdili kayan tabi is ining leptospirosis. Okay? Sige. So, siya iba nag-aapot, nag-aapot siya iba. Nata ngaya digdi sa tuya, pero may pigbabaha. Bako man lang ang Ligaspi. Anywhere, pigbabaha. Pigbabaha. Metro Manila, etc. Kung sain-sain bagang lugar, pigbabaha man. Pero in the case of Ligaspi, tabi, rumdumunta na ang Ligaspi po is below sea level. Yan. Iyan po ang sitwasyon. And ining pigaapod tang sea level rise. Every year, naglalangkaw ang sea level. Kaya, di kita magngalas kung kada bes,
minabaha digdi po sa satuyang kapalibutan. Lalo na kung alimbawa, tao pa, kumusta ka na kayan? Baka, talagang malangkaw ang tubig. Tayo nga ning ipinagibong mga drainage system, digdi po sa satuyang kapalibutan, masabi siya iba, di man nga naggagana. So, floodgate, flood control, di pa man naggagana. Yan. Kaya ang tubig baga, mailing doon, nata nga, may drainage, nata sa ibabaw kanti ng punagangaragi. Bako, di minalaog sa kali, ang tubig baha, sa tinampo na. Iyan. Bako, maybe because so kali, kalag ng maray, ababawo na, taday naman na kakalkagan, pera kayan, siyempre, so bubulusan dapat, areglado. Kung sububulusan, panumanin basura. Siyempre, mapupuot, dahil makakabulos ang tubig. Perang tuniladas na nin basura ang nahakwat. Digdi po sa Legazpi City. So, City Engineer's Office, iyo ang nagkakigwanin clearing or cleaning operation sa mga waterways and basurang tambak ang nakukuaninda. So plastic, so kung anong klase ng basura. Iyo po ang nakakapiot, nakakaklag sa mga pagbigbubulusan. Pasiring sa dagat. Tayo masanaan endpoint kan tubig, pasiring sa dagat. Kaso, taamian ngunyan, so mga basurang ibinarabadta sa mga kasalugan, ibibalik po yan sa to. Ibibalik po yan sa to. Bako? So, what we need is gayod disiplina. Disiplina sa lambang, and discipline should start at home. Kaya nga ni baga may solid waste management kita. Segregation of nabubulok, hindi nabubulok, tapos nararesiklo. Yan. No di, minsan, napapanglingaw gayud kita, or talagang pigtutuyo ta na. Kung natatasiring ang mga pangyayari. That's why, day kita, day mangkiibang babasulon. Day kita pwede magbasol sa araw kayo ni, consistent na tao, kundi kita mismo, ika mismo, ako mismo, sinda mismo, kita mismo. Kita. Bako na ngaya ining pagbabaha ibabasol ta kay talpulano. Bako damay kita entero digdi sa araw kaning mga problema. Bako? Okay. 40 o 30 minutos na po makalampas ang alas 4. Mabalik po kita. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya.
idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang TESDA asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay, sige, diretso po kitakan sa tuyang istorya. Sabi ni classmate, Manny Boy, magayuno na ngayaan riprap sa Daraga going to Legazpi sa kada mga barangay. Ayan, aralang pati. Ayan, pero natatabi baraha pa. Ha? Iyo, primero, pagpaparagaribo ki riprap, dati-dati, 5 meters so width. So hiwas kan na salog, nagi na siya ng 3 metros. Tamag inibong 1 meter sa ibong, 1 meter sa ibong, ginibuan ki riprap. Iyo? Di, suminadit. Di nakakabilo sa tubig. Iya pera kayan, yung nga nini dredging. Kaipuan i-dredge. Iyan. Anong dredge? Para rumon an sapa. Kasi raram kan sapa, yaon dyan ang mga basura. Bako? Rayaon dyan, lata, bote, plastic, kung ano-ano, nagkatarambunan kan daga. Dapat kay kayon iyan. Ano? But sisay magibo. Pagtarabang tamagan kan mga burubarangay, paluway-luyo. Kaya tuo, naramdaman ko, ikong pigiapod na Save Sagumayon River. Spearheaded by then BU President Fay Lauraya. Ururong gato kan Daraga and Legazpi. Ang tubig, alis Daraga. Baka yo tatanems. May naburulos sa mga sapa digdi. Pero, dahil ito na ipadagos. Napauno daw. Sabi ni classmate, dati-dati, totoo ini, supig na langoy-langoyan may dyan sa may lawiaw, sa likod kan Aquawell, dati ararom ini. Tamala ta, naglangoy-langoy kami dyan. Kan mga panahon, makusugon ang tubig, malinaw pa ang tubig, malinig pa ang salog. Pero ngunyan dahil na pwede. Dahil ka na pwede maglamutaw sa mga sapa. Baka may tangad na buti, nasulbot lamang ang bitis mo. Buda, maatiin na talaga.
Ha? Pagbabutwa mo, inda kung masuknong mo dyan so mga day dapat masuknong. Yun na sineni ang pahit. May oras pa man, magtatarabang-tabang kita, ha? Tanaapiktaran kita man sa natabi. Gibuta, sa parunta, kung ano man ang epekto kay ni. Ha? Bako? Okay, sige. Maray na hapon kay Mr. Uy. Habi ni Mr. Uy, magandang hapon sa'yo. Kaklasiko. Ito na. Kan elementary so kapatid mo si Eddie. Solid kong Joey Salceda, ang tropa ko. 131 AKB Party List. Salamat, Tabi. Sir, sa pag-antabay. Ayan. Okay. Si Kong Joey Tabi, ang trabaho kanibaga sa Kongreso, ha? Mag-ibonin mga batas, legislador. But, may oras siya na magreparo, digdi po sa satuyang probinsya. Ano? Nagbibisita siya sa mga Borubanwa. Digdi po sa Albay. Como aspirante para gobernador kan Albay comes May 2025 election. Sige ang patipon niya. Pakikipag-uron sa mga tao. Nganing ilatag kung ano ang siya iyang mga plano pag-abot kan oras. Sa oras na siya matauanin mandato kan mga albayano to be the governor again. Ano? Sige ang libot niya sa mga Borubanwa. Iyan. Kasabi kayan ang mga kung anong programang pigpupuunan. Ngunyan, tayo nga niyan pigsasabi ta na harini siya sa tubo. Mayor na tubo, which is the national government. Kaya, kung ano ang mga may oras na pwedeng pabuluson, na ipapabulos digdi sa tuya because connected nga ni ang tubo, ang sagurong ika nga pasiring digdi sa tuya. Ayan. Okay? Iyan ang karahayang kayan. Na arani ka sa kusina. Sabi nga ni kan mga gurang, ano nang day ka lamang mauringan kung arani ka sa kusina? Kaya, kung baga lagadi ang sistema ni Kong Joey from Albay to Manila, Manila to Albay, yan. Sa Manila, sa mga trabaho niya as congressman. Yan. Pag-abot tigdi sa probinsya, sa mga pagreparo man, kung ano pa ang mga kinakaipuhan. Yan. Yan ang sistema. Sa paagi nin mga pagteripon, kikauron ang mga lideres sa iba-ibang barangay. That is aside kaining mga ipigtataong mga ayuda sa mga residentes. Yan. Talagang yaonaan dyan. Sa mga nainirib duman sa Metro Manila, yumen iningon yan ang ipigpapanao sa mga tao. Yan, okay. And apera po kayan, siyempre, alira ka sa Saro, dyan sa First District. Dyan pa lang sa First District, may ipapagibo dyan na pero itong eskalon na edifisyo na eskwelahan, garong, saan ito? Masan sa First District, pinanginutan nga ni Kong Jill Bungalon.
Ayan, importante tabi ini o mga school buildings. So, maili mo bagay sa mga public school, may mga 3 to 4 stories school building. Pero ang kwarto yan, mga 12 gayod. Dakula ko na bagay tabi ini, ano? O, kaso sa Roman, dyan sa Bakakay, maski lang pas na so Pasko, still, tinarawan pa kipamasko, tig 10 kilong bagas sa mga residentes dyan. Ano? Yaon duman si Diday. Diday ko. Ayan. Ini ang katuwang ni Kong Joey. Ano? Katuwang ni Kong Joey si Diday ko. Ayan. Mala nga ni, suportado ni Diday ang mga programa ni Kong Joey. Ano? Ayan. Sa edukasyon, salud, lalo na ang turismo. Lalo na po ang turismo na kaipuhan maiangata giraray ang Albay as far as tourism program is concerned. Bako, tayo ni ang kaipuhan. Yan. Okay. Yun ni ang kaipuan, tourism promotion. Kaipuan tayan. So, bala na dyan si Diday kung inkaso, siya ang tawan manin pasubulun sa kimandato kan mga albayano na makapuner. Iyo po. Yan. Kaya, tabang-tabang sindang dua. Tapos siya on sa mga tukod, mga alkalde, mga kinatawan, mga konsyales, kan iba-ibang mga LGU. Pag nagkasaro yan, magayon ang sistema. And yaon pa dyan so, dahil ni baga si Kong Joey, buda si Kong Salde, magkabadi-badi ini duman sa kamera. Ano? Sinda, 1 and 2 sinda. Number 1, Saldico, Appropriation Committee. Number 2, Ways and Means Committee kay Kong Joey. Ayan. Ano po? Okay? So, we hope na araw kayan ang sistema na mangyayari. Sige siya na ang libot. Sige siya na ang pakiuron. Paglatag kan mga programa. Yan, magpaliwanag sa mga tao kung ano ang mga kinakaipuhan. Bako? Yan, regardless kung anong mga naguruluwas ko niya na kung anong mga issues, yan, daisin na kaya nakikilabot. Trabaho siya na. Trabaho siya na ang pahit, ang pakipag-uron, permisa ng mabuot, piga-apod nga niya, piga-apod nga ng constant kindness. Iyo. Iyo yan ang sistema. Sabi ni Primo, natadigdi sa tuya, Albay, day man nagbabaha. Pero sentro, sige baha. Anong problema kan sa patrabaho? Iyan. Maswerte kita, Primo, na dyan sa lugar ta, day kita pigbabaha. Ta medyo angat-angat ang lugar ta. Medyo alangkaw kita dyan. Although, duman sa oritaas, may bulod. Minabulos man na tubig. Kung bagaman sa tinampo, ararom na gayod ang pabuko-buko. Masyurti kita dyan, Primo. Ayan, pasalamat kita, Primo, na day kita pigbabaha dyan.
Ano ni? Okay, okay. Sige. Ayan. Okay. Sige po. Salamat tabi sa mga nagte-text, digdi sa tuya. Totoo itong may nauna i-research siguro rin tabi, amigo, itong mananangod sa NGCP, na ang sabi, mga inchik, ang nagpapadalagan ka ini. National Grid Corporation of the Philippines. Natuyaw ini ni Kong Joey, ini NGCP, anapong kugurare so pahayag kay ni. Nakaunabi siya mananggad na nasa lugod ka ni mga insik. Ayo. Nasa anapong kugurare. Baka next time matawantanin punto ini. Tadipisil na magbarabara kita digdi. Anapong ko sa dokumento tabi, amigo. Manang digdi sa anong aran kayo ni sa NGCP issue. Natokar mananggad ini ni Kong Joey. Okay? Sige. Bueno, sa natatadang 15 minutos tabi kan sa tuyang pag-restorya, yun na po yan pigsabit po na si Kong Joey trabaho siya na. Sabi kan Ayan, iyo tabi. Salamat tabi, sir, sa mga messages mo tabi. Dito ka na pangaranan. Iyo po. Okay. Sige. Kansarong aldaw tabi mga tugang nagkaigwanin pagtiripon ta election season na magatabi. Nag-atindir kami kay pagtiripon dyan sa Camp Simeon Ola. Supigapod na NEMAC and REMAC. National Election Monitoring Action Center. Mismong si COMELEC Chair George Erwin Garcia ang nagpaliwanag kung ano ang mga gigribuhon. Yan. Poon sa aga, igwana ki mga checkpoint. Alas, dyan na banggi. Matangang banggi. Dahil kung magnalas, naigwana ki mga checkpoint kung saan ng mga lugar. Poon na po kan election period. Kaya magiging aktibo giraray ang mga otoridad. Itong NEMAC, National Election Monitoring Action Center. May REMAC man, Regional Election Monitoring Action Center. Yan. Yaon duman si Attorney Cortez kan commission. Yaon pa si si so i-replay ta ika ng bala i-replay tang interview ayan yaon ito sa yaon dito dyan sa computer. So kay General Dizon supposedly kan Webes i-replay hindi man na ilaog sabi ko ngunya na sana ili nga daw tabi ayan okay baka yaw na tatanims dyan ang primero kay ito si Attorney Cortez kan Cortez ba ito?
kan Commission on Election. Ayan. Alipot masa nito. Tapos si General Dizon, mananangod sa RIMAC. Ayo. Ano nito, downloaded na uning nakopya na tabi ito o tatanems diyan sa inda consent ito inilaog. Ayan. Okay. Okay. At yun na i-replay tango niyan. At sa mga preparasyon kan PRO5 mananangod sa election period. Yan. Kaya mas magiging maigpit na ang mga polis. Teka mo maggalas pag-abot kan oras. Maski so kay na sa natabi tatanem so kay general na sana. Ipadangog ta. Ayan. Okay. Nakaano na ito sa nakalon. Sunod dito kay Mayor kan beso kay Mayor na replay ta. Ayan. Okay. Madali siya na paano. Ngani masabutan ta kung ano ang mga preparasyon kan PRO5 comes this election period. Diyan na manggingani. Mapuuna ang checkpoint. Alas 12:01. Diyan na maaga. Yan ito digdi. 12:01 January 12. Mismong si RD Dizon ang ma-inspect sa Daraga and Legazpi. Yan. Iyan ang mangyayari. Ini si General Dizon, aros daing kapagalan ini. Yan na talagang matindi. Matindi ni si General Dizon. Approachable. Dependable. Iyan ang karahayan kay palabas sa Bicolano, taga Sorsogon. Kaya kabisado niya man ini. Tadigdi man nag-eskwela ni si General Dizon sa Legazpi before. Yan. Okay. Then ako tatanems. Di yan di ka mo maggalas tabi. Kung may mga checkpoints. Kaya kita man ang mga civilian, mag-ingat man tabi kita. Ayo? Mag-ingat man kita. Kung ano ang mga dapat na ipigpapasunod, dapat sunodun taman. Dapat sunodun taman tabi. Tanganing, daing dakul na problema. Ayan. Okay. Day na ako atabi tatanems. Okay. Ayan. Tataod-taod ako ta na kung malugaran pa. Una, kung siya na si pag-iriba ta. Iyan siya na. Okay. Baka matika po na kita sa ato na may ba di? Okay. Sabi pala ni Primo,
Happy birthday kay Papa niya in heaven. Ayan. Kay Tata Pedrito. Ayan. Happy birthday tabi sa imo, Tata Pedrito in heaven. Okay. Then ako atabi Tata Nems. Ha? Baka matika po na kita sa oras ari. Kung i-replay ta pa man yan. Ha? Ta medyo oral awig man ito. Mga nasa 12 minutos gyud dito na interview ta. Dison ito, Dison. Dison. So, may naka-uniform. Oh, naka-uniform. Pero baka medyo oral awig man ito. Minutes yata, Ha? 4 minutes. 4 minutes? O sige daw, kung kaya pang i-iritabi, Tata Nems, ano? Sige daw. Nganing masabutan ta kung ano ang mga preparasyon. Yan. Importante man tabi ini yung masabutan kan na publiko kung ano ang mga move or mga lakdang na pigigibo kan pulisya. Ano? Sige daw. Paita daw dyan, Tata Nems. Okay. Ayan, yun na yan. Audio siya na audio. Si General Andre Dizon. Personnel na nakafocus doon sa pag-monitor sa kanyang probinsya. Aside from that, mayroon din tayong MEMAC, yung provincial at municipal election monitoring action center. So, ang purpose po niya ay to monitor all activities relating sa national and local election. Ito po ay centralized RD. Centralized yan, sir. At we have just witnessed na mula sa national office hanggang sa municipal police station, mayroon pong EMAC. O, ano pong mga specific reports ang, kumbaga, i-collate natin po dito sa CREMAC? Lahat ng election-related incidents, kung may mga untoward incidents, yun po ang i-monitor natin, sir. Kaya we are making it real time. So kung anong mangyari sa munisipyo, reported ka agad yun, sir, sa national. Sir po, sa part po ng PNP sa January 12, hapon na po sa election period, ano po ang mga preparations nagigibuong ka na PRO5? Opo, base po sa mandato kita po baga in support sa COMELEC sa activity na ini, we will implement checkpoints, COMELEC checkpoints. Tapos magkakaigwa din po continue sa uplan katok duman sa mga dahil pa nag-renew ka na Badilinda, magkakaigwa kita kay simultaneous law enforcement operations against criminal groups or potential na magiging private armed groups. So, yan po ang saro sa mga activity na nakalaong bigdi sa election 2020. Sure tabi, sir, may mga politicians or candidates na igwa kay mga security personnel. Are they allowed tabi na kung baga sinda mag-alalay sa mga kandidato? Iyo po, sir, base po sa COMELEC resolution, sinda po ang matao kay permiso. Kung ano ang threat level kan kandidato, kan aspirante, sinda po ang ma-approve ka na request for protective security. Sir, dati may mga police officers or personnel na may mga kandidatong parientes. Dati, pigasan sinda somewhere, nga hindi maka-influence. Punyan tabi, sir, pwede pa ini? Iyo po, sir, in-implementa na po yan last year, bago pa mag-puon. So, so, election period baga, sir, mag-file kang candidacy, sir. Lipat na kita kan mga tao na may mga pamilya, kamag-anak hanggang sa 4th degree of consanguinity and affinity po. For how many months, sir? Right until matapos yung election po, sir.
So, Okay. RD, how prepared po ang PNP for the May 2025 election? Masasabi ta po sir na all systems go kita, but we will always be flexible, we will always be adjustable kung may mga prevailing concerns ang ating pumilik po sir. Sir, in the past elections po, meron tayong naimbot pa rin. Opo sir. Sir, ano po yung mga improvements or mga changes po na meron tayo sa 2025 elections? Ayun po sir, so nahilintangon yan sa tuyang REMAC. So real time na mapping ng sa tuyang mga deployment. So sa mga checkpoints, mga personnel na nasa patrolya, pwede pong i-plot duman sa mapa na yun, real time. So dahil po ini mawawarang di power, tayo ni naka-Starlink. So dermi po ini operational. Message nila or sa Okay, so yan po si General Andre Dizon. Naman na sa mga preparasyon na gigibuhon kan Police Regional Office 5 effective dyan na banggi December o kaya January 12 2025. Dire-diretso po yan sagkod na matapos ang election period. Okay? Sige. Bueno, mga tugang, diyan po namin natapos ang presentasyon kan sa tuyang programa ngunyan na Sabado. Sa pangarap po kan mga pag-aribata dyan sa lado technical si Nemes Flora. And ang programang ini hinatod sendo sa karahang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mabalos and happy weekend sa Indugabos. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa